Ne treba meni to, burazeru moj, da samo bude da sam ja živi kraj da moje dete. A 3 mjeseca sam u Podrumu bio, nisam sveta. Došao sam iz Beograda ovdje, da budem svog kurva, da sam Koja su televizija? London? Će opet da lažu o nama? Ko su lagali za Dubrovnik? Martin bio je dole.